T'as aucune chance, vas-y, fonce. On sait jamais, sur un malentendu, ça peut marcher. Il y a un truc que je comprends pas. Il y a vraiment un truc que je comprends pas. On est 55 milliards sur Terre. Et faut que ce genre de bail, ça arrive à une personne. Et cette personne, c'est qui? C'est moi. Crazy hot! Extra hot! Ah! Ils m'ont fait le dé! Oh, ils m'ont fait le dé! Ok.